Shawng nnan Karai Kasang chyeju hpe shakawn ai. Ndai 13 nang na jawng yu poi hta, mungga de saw shaga ai, anhte Myitkyina ginwang chyum jawng a jawng up de faculties ni hpe mung, chyeju dum ai lam shawng tsun yu ai. Dan na chyeju dum ra ai lam ni law law nga ai. Ndai shara gaw anhte Sara Lam Yen amu madu aten hta prat nnan, anhte ginra hku nna, nang hpa madu sha ai ramma ni hpe, ga ni dawn ya ai, dabang grai awng dang ai hku galaw nga kaw na, hkring mat na, laning lahkawng mi ram hpa n galaw ai nga nga gaw, sara kaba Saboi Jum gaw KBC de jaw na matu ya nna gaw anhte du nga ai e, banlun du anhte lup myang du ai bum yun ni hpe, tsun ai hku rai nga. Dai la anhte gaw, 2002 ning kaw na gaw, anhte aten kadun, hkaw tsun sharin jawng hku nna, shata masum galaw hpang wa kaw na, ya dai ni gaw chyum jawng madang de du ai lam re. Dai majaw, ndai gawk nu hpe ngai Myitkyina ginwang amu madu galaw aten hta, ndai lup myang gawk nu ngu nna, shamying na shagrau da ai lam re ngu nna mu i, myit dum ai lam, labau n mai malap ai lam hpe, tsun mayu hku re. Chyeju dum ai lam law law nga ai. Ya dai ni gaw ngai wa i grau na mungga mu htawn ra, dan na jawng hpe mu chyeju dum ra lam langai nga ai. Kalang lang ndai mungkan gaw i byin ai ram ai ni hpe chyu, ndai bandung tawn na, kaji kadun re ni hpe malap kau ai mungkan mu rai nga. Ya ndai kalang gaw anhte kasha, byin yat brang mu ya, na gaw jawng yu ai, shi jawng yu lu na matu, nta ting ba ai, jawng ting ba ai, i, yawng shangut ya ai, jawng yu lam mat rai nga. Hpung sara galaw na matu gaw n re, masha langai hku na matut sak hkrung lu na matu shagrau ai i, dai majaw Myitkyina ginwang ni hpe mu chyeju dum ai lam, tsun mayu hku re, masha ngu gaw i galoi gara hku rai nna, Karai Kasang a hpung shinggan dan leng na gaw ahkyak dik rai nga ai ngu hpe, chyeju dum ai lam tsun mayu hku re. Dai gaw, dai ni anhte ndai jawng yu poi hta, anhte, ga baw hku nna gaw, sung ai de ngu ai ga baw hpe jaw da ai. Dai loi ndai Chyum laika gaw, ndai, ကျွန်တော်တို့ ATEM က ဆရာ ဇော်လအောင်ကိုလည်း ကျေးဇူးတင်ပါတယ်။ ဒီနေ့ ကျွန်တော် တွေ့ဆုံရတာ အရှိုချင်းဆိုတော့ ကျွန်တော်ရဲ့ သူငယ်ချင်းတွေ အရှိုချင်းတွေက လူတော်တွေများတယ်။ ဗိုလ်ချုပ်အောင်ဆန်းတောင် အရှိုချင်းလို့ ပြောတယ်နော်၊ တရက်မှာဆိုတော့၊ မဟုတ်၊ နတ်မောက်မှာဆိုတော့နော်၊ ဒါ အရှိုချင်းလို့ ပြောကြတာပဲ။ အောင်ဆန်းစုကြည်လည်း အရှိုချင်းနဲ့ နည်းနည်းတူတယ်နော်။ ဆိုတော့ ဆရာလည်း ဒီဆရာအချိန်မှာ ကျွန်တော်တို့ မြစ်ကြီးနားနယ် ဇုန်နယ်ရဲ့ ကျောင်းကို အဆင့်မြင့်အဆင့်ကို ဒီတွန်းအားပေးတဲ့ ထောက်ခံပေးတဲ့အတွက်ကြောင့်လည်း ကျွန်တော် ကျေးဇူးတင်ကြောင်းလည်း ပြောချင်ပါတယ်။ ကျွန်တော် ဒီနေ့ ndai ga baw hpe ngai yu shaloi e, ndai Luka laika daw ba 5, ndai Petru, ndai Yaku, Yawhan ni a ndai lam rai nga. Dai shaloi gaw, ndai hpe yu ai shaloi, laklai langai nga. Ndai Yesu gaw nga hkwi sha wa n rai nga, laksama bungli galaw ai wa. Rai timung, shi gaw ndai shi hkaw tsun na matu i masum ning shawng nnan pru sa wa ten hta, ndai ya ndai gaw tsun nga i, ndai Genesare nawng makau e tsap nna i shi hkaw ai. Masha nau law jang e shi gaw ndai Petru i, Yaku, Yawhan ni na li hpe shap ai. Ngai ya ndai hpe hpa baw myit dum ai i nga yang, moi sara hkaw sau, shi gaw Yesu zawn galaw ai. Indaw ji nawng gaw, masha shaga la na shi gaw, li ntsa na tara hkaw ai rai lu ai. Dai sara hkaw sau hkaw ai myit malai lu chyawm ai, n nga sam ai. Shi gaw ndai tiyuk pya galaw le i, Yesu zawn galaw ai ngu dap bung langai kayat la na matu, shi gaw hka li ntsa na tara gaw hkaw lai wa sai rai lu ai. Ya ndai gaw, shana tup ndai i Petru, ndai Yaku, Yawhan ni gaw, nga hkwi n lu ai shara rai nga. Dai gaw she Yesu gaw, li ntsa gaw tara hkaw ngut jang she, ndai nga hkan sha ni hpe sung ai de naw, sumgawn jahkrat shangun ai lam re. Dai law gaw, ndai ni gaw i, gara hku n mai byin ai le, gara hku n mai byin ai, shana tup jahkrat sai. N lu na myit htum la nga taw nga ni rai nga. Rai timung, Yesu tsun ai majaw i, Petru gaw ndai tsun ai, rai timung, nang a ga majaw, ngai sumgawn jahkrat na woi ai, ngu nna htan wu ai. Na a ga majaw, sumgawn jahkrat ai. Dai law gaw, ndai gaw i li hti n dang hkra, i, hka gaw i nga hti n dang hkra, li she dabrat hkra, nga lu ai. Ndai kasung ai de jahkrat u ngu ai a matut byin ai lam gaw hpa baw ta ngu yang, masha hpe hkwi na, nga hkwi na masha shatai na i, fisher of men i, hka hpe, masha hpe hkwi na, ndai nga hkwi masha shatai na matu shaga la ai lam re. Dai loi laklai gaw i, Petru, Yaku, Yawhan ndai ni gaw, naw myit yu na nga n tsun ai, naw myit yu na nga n tsun ai. Li yawn hpe danam e sek tawn da nhtawm, shanhte gaw arai mahkra kau da nna, shi kaw hkan nang ma ai da. Kalang ta hkan ai lu, kalang ta hkan ai. Nta gaw wa tsun na, wa bawng yu na nga n lawm ai. Dai majaw sung ai de ngu ai a lachyum gaw, Karai Kasang a bungli hta e myi di chyip shu rung gumhtawn ap nawng na matu re. Dai majaw sung ai de ngu ai hpe lachyum langai hku na bai tsun nga yang, wudang lam re, wudang lam re. Ndai gaw Petru, Yaku, Yawhan ni i jahtum e tsun ga nga yang, Yesu a sape yawng hkra gaw sat hkrum na si ai chyu re. Hpang jahtum sat na, n si hkraw na i asak kaba na si mat ai gaw Yawhan langai sha lawm ai. Yawng sat hkrum ai ni chyu re. Ndai gaw i sung ai de Yesu sit shangun ai gaw, pyaw ai de sa shangun ai lam n rai nga ai ngu hpe, dai ni anhte ya jawng pru ai jawng ma ni hte anhte Hkristan sak hkrun lam hta, ndai hpe anhte sharin la na matu re. Dai majaw, Petru i, Yaku, Yawhan, ndai manang ni i, ndai shanhte masum gaw, Yaku de Yawhan gaw kanau, hpu kanau rai nga, Petru i shanhte masum gaw, ndai sung ai de ngu ai a shanhte a lachyum gaw, masha hpe hku ai nga hkwi masha tai let, jam jau na matu Yesu shaga ai hkrun lam rai nga ai ngu hpe, ndai kaw tsun mayu hku re. Dai na lahkawng gaw, anhte ndai zawn shaga la laklai masha langai nga, dai gaw kasa Pawlu re. Kasa Pawlu gaw shawng daw gaw Hkristan ni hpe zingri ai wa re. Rai timung, ndai Damasku mare gaw Yesu shi hpe shaga la ai shaloi gaw laklai. Ndai shi hpe i, ndai Anani gaw pyi n gwi ai rai nga. Dai wa gaw Hkristan ni hpe hkan sat ai wa hpe ngai gara hku hkalum na, gara hku i shi hpe samai ya na, gara hku shi hpe hkalum la na, daw jau na, shi tsang ai lam tsun ai. Dai loi, Madu gaw i hpa baw tsun ai ta nga, Yesu hpa baw tsun ai ta nga yang, she sa su. Dai wa gaw maigan amyu ni hte hkawhkam ni a man e mung, Israela amyu masha ni a man e mung, nye a mying gun hpai na matu, nye a ngu nna san tawn da ai malai rai nga ai. Kaning rai nme law, nye mying majaw gade wa matsan tsin-yam hkrum na gaw, ngai shi hpe madun na we ai, ngu wu ai. Ya ndai gaw anhte kasa Pawlu hpe shaga la ai, tsun ga yang, sung ai de sa shangun ai hkrun lam mung wudang lam sha re. Dai majaw anhte i ndai kasa Pawlu a sak hkrun lam hta jam jau chyu re. Jam jau tsin-yam tsindam gade hkrum ai ngu gaw, ndai i 2 Korinhtu ndai laika hta anhte mu lu ai. Ndai shi a jam jau lam hpe ndai kaw i tsun da hta, 2 Korinhtu laika daw ba 11, kaji 23 kaw na anhte yu shaloi tsawmra law ai e, amu bungli grau nna ngai galaw nngai, htawng hkrat ai grau nna ngai hkrum nngai, ladu la ai shingna ngai hkam ni ai, si hkrung si htan law law lang ngai hkrum nngai, Yuda ni ngai hpe 40 du na langai yawm yawm di nna manga lang n daw kayat ai shing na hkrum ni ai. Masum lang hkawn hte adup ai mung ngai hkrum nngai. Lang mi nlung hte kabai ai mung ngai hkrum nngai. Masum lang li hten ai hta ngai lawm ai. Lana mi hte lani mi tup nammuk tara e rawng nga nngai. Law law lang ningwan hkawm nga nngai. Hka e rap ai tsinyam, damya hkrum ai tsinyam, nye amyu masha ni e di ai tsinyam, maigan amyu ni di ai tsinyam, kahtawng mare hkan e hkrum ai tsinyam, nam mali hkan e hkrum ai tsinyam, nammuk tara e hkrum ai tsinyam, masu ai hpunau ni a di ai tsinyam ngai a hkrum nga nngai. Ngu yang, ndai gaw n yup n sha, kawsi hpang ra ai law law naw lawm ai. Tsun yu gaw, dai ni ndai sung ngai de ngu ai lachyum gaw, jam jau na hpe tsun ai, pyaw na hpe n tsun ai. Dai majaw kalang na anhte Hkristan ni e, Hkristan tai jang, sut su nga mu nga mai lu ra ai ngu gaw, shakut yang gaw she lu law. Rai timung, Hkristan tai na kamsham na ama hkan sha gaw n nga ai. Hkristan tai na kam na tsun da gaw, jam jau na gaw tsun da. Tsinyam tsinnam hkrum na gaw tsun da. Dai ni ndai, dai ni sung ai de ngu shaloi ya, anhte Myitkyina ginwang e, Chyum jawng na yu ai jawng ma ni, sung ai de. Kalang lang anhte gaw i ngoi ai hka kau, sit lali ai udat shara de grau nga mayu le. Rai timung, Chyum laika hta gaw i, anhte dai ni shaga ai, Yesu shaga ai nsen gaw sung ai de ngu ai ndai hpe anhte n mai malap ai. Dai na, jahtum hku na tsun mayu gaw i, ndai Yesu a shaga la ai lam. Yesu a shaga la ai i, ndai nsen i, wudang a nsen hpe shi gara kaw na ta nga yang, Mahte laika daw kaba 26 hta mu lu ai. Mahte laika daw kaba 26 gaw, Yesu wudang nsen i, tsun ga yang, Yesu hpe sung ai hte sit sa shangun ai lam rai nga. Mahte laika daw kaba 26, kaji 36 na 46 kaw lawm ai. Ndai lam hpe i ngai yu ai shaloi, Yesu a ndai Life of Christ i version law law yup shin nga ai. Ndai yup shin law law hta na The Passion of the Christ, ndai gaw tsawmra mi i, ngai yu ai Yesu a i tet daw sen ngu ga le i, Yesu a ndai sak hkrun lam yup shin kaw na gaw, hkrak dik ngu na mu lu i, direct a wa kai hkrak ai. Masha myit hpe hkam sha hkra shi kayat da ai. Ndai kaw na hkrak dik langai gaw gara kaw rai ta ngu yang she, ya ndai Yesu e Getsemane sun kaw kyu hpyi ai a ahkan rai nga. Ya du hkra i Getsemane sun gaw 2000 ning jan na sai, Israel mungdan gaw Yerusalem gaw dai ni du hkra nga. Hpun grai kaba i ngai mung sa mu da ya sai le, i sa mu sai le, Getsemane sun Yesu kyu hpyi shara re nga. Ndai gaw Yesu kyu hpyi lai ndai yup shin i The Passion of the Christ gaw, hpa baw gara hkum madun ta nga, ta yang she, Yesu hpe Satan gaw gunglau ai, nang hkum si, nang si n ra, nang grai manu dan ai masha, hkum si. Dai majaw, ndai The Last Temptation ngu ai Yesu a yup shin langai naw nga. The Last Temptation gaw Yesu a yup shin gaw, kadai ni kayat tai kun gaw n chye i, ndai Yesu gaw dai wudang sa wa na shi hpe rim ai shaloi, i a Getsemane sun gaw shi hprawng mat ai. Hprawng mat na she, i ndai Magdala Mari hte dinghku wa de ai. Kashu kasha ni grai lu, htaw gaw atu ayawng hku na jen da yup shin rai lu ai. Dai yup shin gaw i sum na re, kadai n kam yu, n jaw hku kayat da nga. Rai yang, The Passion of the Christ gaw Yesu hpe i tsun ai. Hpa baw tsun ai ta ngu yang she, hkum si, nang manu dan ai. Nang si hkam na mungkan ndai galai sha na hkum shadu, ngu ai hku na i, shawng hpa baw byin wa na ngu hpe Satan wa madun ai hku rai nga. Dai law gaw mungkan ndai gaw Yesu singkap ting ba galai shai lam n nga. Ya ndai mung jaw na zawn zawn she re lu. Dai ni anhte Yesu si hkam timung, galai shai lam mungkan kaw n nga nga gaw, anhte Hkristan ni a matu chyawm e nga le i, rai timung, mungkan gaw Yesu hpe n chye grai naw nga. N galai shai ai da. Tsun nga yang gaw, ndai wudang lam e shagang ai nsen hpe Yesu ninghkap na hprawng hkra Satan gaw galaw ai. Rai timung, Yesu gaw hpang htum ndai lam hku sa. Dai majaw, dai ni i ndai sung ai de ngu ai lam hpe anhte chye na na matu gaw, wudang lam re, wudang lam re. Dai majaw, dai ni jawng yu ai jawng ma ni e, wudang lam ngu hpe sung sung chye na ga. Ndai Pamawhka Hkin Mawng Din ngu ai gaw moi i si mat sai. Shi tsun ai ga langai nga, "လက်ဝါးကားတိုင်သည် လွမ်းစရာမဟုတ် ထမ်းစရာဖြစ်၏" nga tsun ai i. I myit, ndai i yawn chyai na matu i, yu chyai na matu n re i, shakap chyai na matu n re i, hpai na matu re da. Dai majaw, dai ni i ndai Yesu a i wudang lam hta, ndai Mahte laika daw ba 26 hta bai lakap na i lam manga hku na dai ni jawng yu na jawng ma ni hpe n-gun jaw mayu hku re. Langai gaw i anhte sung ai i wudang lam ngu gaw, myit masin hkumhkrang mahkra de kyu hpyi na matu Yesu ndai kaw anhte hpe kasi madun da ai. Ya ndai Luka laika daw ba 22 kaji 39 hte 45 kaw anhte yu shaloi gaw, Yesu gaw gade kyu hpyi ai i, myit masin hkumhkrang mahkra hte i, myen hku yang ကိုယ်စိတ်နှလုံးသုံးပါး i, ndai hte gade ram kyu hpyi ai ngu ai gaw, salat gaw sai tum sai pa zawn pru ai nga tsun ai. I, dai ni anhte n-gun shadat jang i, kata hku na kyu hpyi jang, byin chye ai lam ni rai nga. Dai majaw, dai ni anhte sung ai de sa na matu, wudang lam hkawm na matu, myit masin hkumhkrang mahkra kyu hpyi ra ai. I, ya ndai, daw kaba 26 kaji 36 kaw i, Yesu gaw i, shaloi ndai i, Dai hpang Yesu gaw shanhte hte rau Getsemane ngu ai shara de du ai rai nna, sape ni hpe, "Ngai akyu hpyi nna, wora de sa nga yang, nang e dung nga ma la," ngu wu ai. Shaloi Petru hte Zebedi a kasha Yawhan hpe shi shaga woi nhtawm, yawn hkyen hkrum nna, myit ru myit tsang grai rai nga ai. Dai rai nna, shi shanhte hpe, "Nye a myit masin si hkra yawn kaba hkrum nga li ai, ngai hte rau a maja nga na, nang e naw nga nga mu," ngu mu ai. I, dai ni Yesu ndai gaw anhte kasi la na matu gaw, dai ni ndai zawn e sung ai shara de i wudang lam de sa ai anhte gaw, myit masin n-gun lagaw mahkra hte akyu hpyi ai ngu gaw, nambat langai ahkyak dik rai. Ndai kyu hpyi ai lam n nga jang, anhte gara hku wudang hpai na lam n mai byin ai. Machyi hkam sum hkam na lam ma anhte n myit na re. Dai ni anhte kyu n hpyi ai sha i, anhte Karai Kasang magam bungli galaw yang, awng dang na lam hpa n nga ai. Mungkan lam sha rai mat na. Dai majaw, anhte kyu hpyi ai, ndai hte matut na sung ai de sa ga. Nambat lahkawng gaw i, Yesu ndai gaw anhte sung ai wudang lam de sa na matu, hpa baw hpe sharin ta ya ta ngu yang she i, grau grau nna kung kyang wa na matu i, ndai sharin ya re, ndai. Grau na i, naling hte naling anhte a magam gun ai hta i, grau na kung kyang wa na, myen hku yang ရင့်ကျက်သောအသက်တာ i, ndai de sa wa na matu re. Dai majaw shi gaw ndai gaw tsun ai i, Yesu kyu hpyi gaw i, kalang mi ndai gaw kyu hpyi, dai shara kaw sha n re, shi loi mi sit na bai hpyi la, loi mi sit na bai hpyi ai. Ndai a lachyum ni hpe anhte yu shaloi gaw i, shawng de sa, htinglut shangun n re, hprawng na matu n re, shawng de sa ai, grau kung kyang shangun na matu rai nga ai. Hebre laika daw ba 6 kaji 1 hte 2, Hebre laika daw ba 5 kaji 12 ngan yu shaloi i, anhte gaw shara tai ram sai lam ni i, kung kyang wa ra lam ni lawm ai. Dai majaw, dai ni anhte magam gun chyum yawng yu sai i, jawng ma ni, dai ni anhte lani hte lani, laning hte laning, grau kung kyang wa na matu, grau grau na sharin jat wa na matu, anhte matut na sa ra lam hpe, anhte dai ni ndai kaw n-gun la ra hku re. Masum gaw i, Karai Kasang ra ai hku sak hkrung na matu Yesu anhte hpe ndai kaw madun da ai. Karai Kasang ra ai hku. Ya ndai kaw hpa baw ta mi tsun ai i, shi a myit gaw, Madu e, Wa e, ndai gawm, ngai kaw na lai lu yang gaw, lai shalai kau ya rit. Tsun mi gaw, wudang lam hku n si ai sha, kaga, သွေးတိုး, makhalawng, nalung yoga hku si yang si u ga, i, htawk dang hku si yang si u ga, ndai wudang lam hku gaw hkum si shangun, ndai gawm ai kaw na lai lu yang gaw, lai kau ya rit nga na shi masum lang ning daw, num daw ye shi hpyi ai. Rai timung, hpang jahtum shi a conclusion gaw ye, ngai ra hku n rai, nang ra hku rai u ga. Dai ni anhte Wa Sanu nga tam da yung kaw na tsun ai rai nga. Ngai mung mai myit la le ye, ha, Karai Kasang ngai hpe nna gaw shaga sai. Rai sai ye, KBC de gaw tawng ban dat na re, tsawra nu wa ni, gara hku n mai byin sai yaw. Nanhte a matu ngai nna kaw na kyu hpyi ya nga na, i, nanhte ngwi pyaw hkam jang, Karai Kasang shaman ya u ga, she mai ga law. Gam seng pyi grai nga mayu rai lu ai. Ngai wa n re wa ra. Ngut jang nang Myen mung du na pai sang na myit hte re ngu ye. Tsun yu gaw, tinang kam ai hku myit sawn la na Karai Kasang ra ai lam re ngu na n shajaw la ga ngu tsun yu. Karai Kasang ra ai gaw, jam jau ai de, tsin yang hkrum ai de, grau nna i, ndai si hkam sum hkam na matu dai maga de she re. Dai majaw, dai ni anhte Karai Kasang ra ai lam i, da, ndai gaw Yesu wudang gaw kadai kam si na law, katsing si rai nga, manu mana zingri na sat ai re gaw. Dai timung shi gaw, ngai ra hku n rai, Karai Kasang i ra ai hku rai u ga, nga loi, wudang lam hpe shi lata la sai re. Nambat mali gaw i, wudang lam ngu gaw langai hkrai hkawm ai hkrun lam re, langai hkrai hkawm ai. Dai ni anhte kasa ni a ni tsun ai i labawng ni hpe yu shaloi, yawng hkra gaw tsinyam tsindam re, langai hkrai. Ni tsun sai i, ဆူးခင်းလမ်း rai nga, Myen hku nga yang, ပန်းခင်းသောလမ်းမဟုတ်, ဆူးခင်းသောလမ်း i, dai majaw anhte dai ni Karai Kasang a magam hta anhte sa shaloi, anhte langai hkrai sa hkrun lam re, wudang kaw gaw i anhte langai hkrai sa i, ndai hpe anhte galoi mung, ngai chyu hkam sha nga ai ngu myit la lamang n nga, wudang lam nan nang langai hkrai tsin-yam hkrum na matu, nang langai hkrai jam jau na matu, galaw ai bungli rai nga. Dai majaw ndai hpe anhte matut na i, ndai hpe anhte sharin la ga. Yesu gaw ndai i, shi sape ni hpe hkaw loi, jahkyawn ni kaw baw tawn na shara nga ai, ngai kaw baw tawn na shara pyi n nga, nga tsun ai i. Mahte laika daw kaba 8 kaji 20, Mahte laika daw kaba 10 kaji 16 kaw na 23 hta i, baw jahkrat na shara pyi n nga. Ndai hku na langai hkrai hkawm sa wa ai hkrun lam Yesu hpe kasi yu na anhte sung ai de sa ga. Hpang jahtum gaw, ndai Yesu a i ndai wudang lam hta anhte yu shaloi gaw, myit n daw n hten ai sha matut sa na matu anhte hpe sharin nga ai. Myit n daw n hten ai. Myen hku gaw ဇွဲလုံ့လဝီရိယ ngu tsun ai. Dai ni anhte Hkristan a makam gaw ဇွဲလုံ့လဝီရိယ re. Tsun mayu gaw, chyang nang, lawan nang n ahkyak ai, du na ahkyak ai, pandung du na ahkyak ai. Grai jau na i, grai jau na sa timung lap mi sha re, jahtum sa ting lap mi sha re ngu gaw, sak hkrun lam hta i Hkristan tai let sakse tai na ahkyak ai i. N ten ga, grawng ngwi sa ga, du hkra sa ga. Dai majaw ndai hta ဇွဲလုံ့လဝီရိယ nga ra ai. Ndai Hebre masha ni hpe shagun dat ai laika daw kaba 12 hta, 1 hta e, kaba 12 kaji 1 hta, ya ndai hte wa law la ai sakse ni gaw anhte hpe sumwi zawng wang kawang da mi ai majaw, anhte mung numdaw numdan re ai lit nlang hte hte kap loi la ai yubak hpe kau da nna, makam masham a npawt nhpang hpe jahkum tsup ya ai wa Yesu hpe achyi yu let, anhte gat na matu san da ai lam hpe shakut sharang rai gat shadu wa ga. Anhte Jinghpaw laika hku nna Chyum laika byan da grai hkrak ai. Shakut sharang let, i, gat shadu ga da. Tsam mari gat shadu ga ngu rai nga. Tsun nga yang, myit n daw ga, myit n htum ga. Tsam mari ngu ai i na grai ahkyak ai. Kalang lang anhte gaw i, bum ni hpa ni lung ai loi, myit taw rai sai law, i ndai kaw na, i, htinglut sa na, ram sai ndai kaw du yang ngu ai i, myit htum na zawn re ai byin ai aten ni grai nga. Ndai ten a tsam mari ngu gaw nang myi tawn da bandung du hkra, sa na matu rai nga. Kalang lang myit hta i, rai sai i, rai sanu ga. Ya ndai i, ndai hpum ai ni wik shaw shaloi i, kagat n kam ai hpa le i, lam hkawm n kam rai sai, ndai lam grai ba sai, rai timung du na, bandung kaw du hkra. Ndai gaw anhte dai ni tsam mari ngu dai hpe tsun ai. Hkring mayu ting, myit htum wa timung, du hkra galaw na ngu ai ndai myit, dai ni anhte sa ra ai. Dai majaw, tsawra e, jawng yu ai jawng ma ni, anhte dai na ga baw sung ai de ngu ai gaw, grau jam jau na, grau ru yak tsin nam hkrum na maga de, dai ni anhte Petru, Yaku, Yawhan hpe kasi yu la ga, kasa Pawlu hpe kasi yu la ga, hpang jahtum Yesu hpe kasi yu nna, anhte bandung du hkra, anhte dai ni hpung hpe woi awn sa wa ga, ngu na ndai hte wa n-gun jaw mayu law, chyeju kaba sai.